Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛ kɛn kɔn rɛy ruac mɛ mi ɛ ji̱ ram jadid, ɛ kɛn Nuer Online TV, kiɛ dɔ̱ŋ kɛn ni Nuer Online TV kɛn ni mi jek dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti TV kɛn kulɛ mal a cup guäth tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Cu jɛ pär wee jɛn ɣöö bi subscribe, kä bi comment, kɛ ɣöö bi ruacni kɔn tin lat kɛ thok nɛy ti naath bi kɛn cua mal a cup guäthni tin kɔ̱kiɛn. Ɛn ruacɛ ban lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɛnɛ. Ala Vice President Wani Igga, ca jɛ cɔl a ji̱ parliament rɛy kumɛ kä South Sudan. Kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n bi buɔth kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan bɛ jɛ lat. Ca jɛ cɔl ɛn tämɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n guic kɛ jɛn ɣöö bɛ wec South Sudan kɛɛliw bɛ jɛ la̱r mɛn da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n no̱o̱ŋ buɔth rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 8 kä pay 5 ruɔ̱n 2024 banɛ ruac mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ jɛ. Vice President Wani Igga ca jɛ cɔl ɛ kumɛ South Sudan kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n bi buɔth kɛ jɛ bɛ jɛ bi la̱t na. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n bi kɔn ɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kä min ca gɔ̱r nhial ca kuäärɛ rɛwdɛ rɛy wec kä South Sudan. Ni Wani Igga ca jɛ cɔl ɛ kumɛ South Sudan kɛ mɛ no̱o̱ŋ buɔth rɛy wec kä South Sudan. Wani Igga ɛ jɛn kuäärɛ rɛwdɛ. Ci dee kua̱r tin kɔ̱kiɛn kɛ ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö ɛn South Sudan tëëkɛ Vice President da̱ŋ ŋuan ti tekɛ lät ti gööl. Latdɛ ɛn Vice President ni Wani Igga jɛn jɛ ram da̱a̱n ti ria̱ŋ wec tëë pinydɛ, kiɛ ria̱ŋ South Sudan kɛɛliw. Ɛn ciötdɛ bëë kɛ kɔr kä mëë ca wee i̱ yua̱c kɛ naath kɛ buɔth rɛy wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn kiɛ state tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan. Ca Mayom County ca jɛ lat, Unity State, ti Jɔŋlei tëë thi̱n, ti wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n Bahr el Ghazal, wi̱i̱ diaal kɔn, Warrapni, kɛn wi̱i̱ diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan tin kɔn tin näk buɔth kɛ ti kiɛ tin yuac kɛ kɛ buɔth. Mëë ca jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci naath cikɛ cuuc kiɛ lat kɛ jɛn ɣöö ci buɔth cɛ te wanɔ ɛ yuac kɛ naath. Ca cu go̱r ɛn ɣöö ba Wani Igga ba jɛ cɔl kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn cuun buɔth kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan bɛ jɛ bi la̱t na. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ca lat ɣöö mɛn no̱o̱ŋ buɔth, a wa kɛn kumɛ kɛnɛ yio̱w ti la thöpkɛ ce̱tkɛ yio̱w la̱a̱ni tin kɔn la thöpkɛ, yio̱w decni tin la thöpkɛ, kɛnɛ diaal kɔn lɛ rɛy wec kä South Sudan rɛy kumɛ kä ci yio̱wkiɛn ci kɛn cup kɛ gua̱a̱dɛ. Ɛn nɔmɔ no̱o̱ŋ ɛ buɔth kɛ ɣöö mi ca yio̱w ca kulɛ thöp ɛ kumɛ South Sudan ca kɛ ka̱m ni diaal kɔn ti la la̱a̱t kumɛ. Dee buɔth dee rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛmɛth kɛ ɣöö kɛn tin kɔn bi ciɛ manikiɛn bi kɛn kulɛ jek thi̱n. Duŋni ɣöö kumɛ la naath ɛ moc ni kɛ pɛth 3 pɛth 4 cäŋ ɛ yio̱w ti jek kɛn kɛ. Ɛn nɔmɔ no̱o̱ŋ ɛ buɔth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛn tämɛ ci puɔ̱r bä cɛ kuɛ̈ɛ̈ ci na lɛ pur ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cäŋ ci na pur ŋuɔ̱t ɛ bä cikɛ bɛl dee bi jɛɛny. Ɛn nɔmɔ ɛ riɛk kɛl mi ca jek ɛn tämɛ rɛy kumɛ kä South Sudan. Ɛn ɣöö thilɛ yio̱o̱ni kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ca salary ca jɛ thöp kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan ɛ kɛl mi näk ji̱ South Sudan ɛn tämɛ kɛ buɔth ɛ da̱a̱n ɛn guic kɛ bëë. Ɛn mɛn kua Wani Igga kua yɛ lɛ cɔl kɛ jɛ ram da̱a̱n la Vice President kiɛ kuäärɛ rɛwdɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛ jɛn ram mi te ria̱ŋ wec South Sudan kɛɛliw tëë pinydɛ. Ɛ jɛn kuäär in di̱t ni jɛn kɛ kuëër riäŋä. Kɛ jɛ ram da̱a̱n ɛn dee buɔth dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛ ram da̱a̱n ɛn dee naath bä dee kɛ ja̱ riäŋ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ jɛ ram da̱a̱n ti economic tëë pinydɛ. Ɛ ria̱ŋ kɛɛliw tëë piny Wani Igga rɛy wec kä South Sudan. Ɛ mi cuc na kiɛ näk buɔth naath ɛn tämɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ, jɛn ɛ ram kɛl, mi tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee buɔth ɛmɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Jɛn ci jɛn kä ruaadɛ ca cɔl ɔ, ca jɛ cɔl kɛnɛ ni diaal in ti ria̱ŋ pinydiɛn kɛ state ni ti go̱o̱l. Ŋäc kɔn ɛ South Sudan tëëkɛ state ni ti go̱o̱l, kɛn state ni tɔ̱ ti kua̱r in kɔn ti ria̱ŋ wi̱i̱nikiɛn tëëkɛ pinydiɛn ka̱thi̱n. Mi ci yio̱w cikɛ jiɛn rɛy wec kä Juba ɛ naŋ kɛ kɛ wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ state ni. Kɛn ni ti tɔ̱ tin ti ria̱ŋ pinydiɛn, kɛn ni ti kɔn la yio̱w ya da̱a̱kɛ, kɛn ni tin kɔn ɛ ŋäc ɣöö yio̱w cikɛ cop kɛ guäthkiɛn kiɛ kɛn kɛ cop. Kɛ tha̱a̱ŋ guäth la yio̱w cop kä cakɛ bi thop. Ɛ ba yio̱w bakɛ cam dɛɛr ɛmɔ kɛ yɔ ca report mi ro̱ŋ ca jɛ bi no̱o̱ŋ kiɛ ca jɛ bi luɔc jɔk gua̱th ɛ da̱a̱n ɛ jɛn yio̱w thi̱n. Ɛn tɛmɛ kualɛ thiec ni kɛn i̱ diaal ɛ ti ɛn ɣöö ɛŋu mi no̱o̱ŋ buɔth rɛy wec kä South Sudan kä ɛŋu ɛ dee lɛl ɔ kɛ ɣöö bi buɔth ɛmɔ bi rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ca Wani Igga kiɛ Doctor Wani Igga ram da̱a̱n la Vice President ɛn guur kua̱r da̱ŋ diɔ̱k tin kɔ̱kiɛn, kiɛ jɛn ram kɛl kä kua̱r da̱ŋ ŋuan tin kɔn ti la vice president ni kɛ kuäär ɛn di̱i̱t ni Salva Kiir Mayardit. Kɛn nɛy ti ti ram ɔ kɛ luaŋdɛ, jɛn luaŋdɛ ɣöö ɛn ria̱ŋ South Sudan ɛ jɛn bi jaat ti wanɔ. Cuɔ̱c bä ɛ jɛn ramdan dee ka̱p cuɔ̱ŋ bä, ca jɛ kulɛ jiök ɛn tämɛ, ɛŋu mi cuc naath kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan bi jɛ yi̱k la̱r na, ca jɛ cɔl ni diaal kɔn tin te luaak ɛn bör kiɛ parliament, kɛ ɣöö ba ta̱a̱dan ɛn dee buɔth dee ka̱p cuɔ̱ŋ jɛ rɛy wec kä South Sudan, dee jɛ wä ŋa̱c ɛn wi̱ni. Ca jɛ cɔl kɛn kua̱r kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan, nɔmɛ ɛ jɛn lɛrdan yɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca vice president kiɛ VP, kiɛ vice president ni wan ni Iga, ca jɛ cɔl kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ buɔthdan lɛ rɔ rɛy wec kä South Sudan, bɛ jɛ bi lat kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cunh rɛy kɛ jɛ kä dee nyɔk kɛ muɔc kɛ jɛ di. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ilɛ ŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ go̱r ŋɔ ji̱n bi jɛ nyuak naath tin kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal.